Presiden Joko Widodo atau Jokowi pura-pura batuk saat memberikan sambutan di Rapat Koordinasi Nasional, Rakornas, Partai Bulan Bintang, PBB. Batuk tersebut untuk menanggapi pidato Ketua Umum PBB Yusril Iza Mahendra yang sebelumnya menyebut pemimpin negara zaman dahulu selalu batuk saat pidato, karena kesehatannya terganggu akibat selalu memikirkan urusan negara. Yusril juga menyebut pemimpin zaman dahulu memiliki badan kurus karena tidak pernah sempat makan. Usai mendengar pidato Yusril, Jokowi kemudian mempraktikkan batuk saat berpidato. Saya batuk tadi karena dengar sambutan Profesor Yusril. Saya kan juga kurus, ujar Jokowi di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara. Aksi Jokowi batuk itu mengundang tawa dan tepuk tangan dari para kader PBB yang hadir. Yusril yang duduk di barisan paling depan juga tampak ikut tertawa. Dalam kesempatan tersebut, Jokowi juga mengucapkan selamat kepada PBB karena lolos sebagai peserta pemilu 2024. Saya juga mengapresiasi komitmen PBB dalam menjaga persatuan bangsa. Meskipun PBB identik dengan Partai Islam, kader PBB berjiwa nasionalis, kata Jokowi. Saya batuk tadi ingat sambutannya Prof. Yusril. Saya kan juga kurus.